Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Technology Ukai. Saiyum añára aijja Urdu dusori kitabor 18 lombor sobok ore saiyum. Tóile gelde haillar video mande 4 lombor lóti céc ói giyói, aijja 5 lombor lóti cúru. Bismillahir Rahmanir Rahim. 5 lombor. گیدڑ نے پھر کہا, céillaye fítin hoódde, atine hoódde, کہ حضور, ó mor dhoóñr, اس وقت سب قسم کی جانور اس صلاح میں شریک ہے۔ Ó ottót mande, hé ottót mande, اس وقت mani hé ottót mande, سب قسم کی جانور, hókkol kisimor januar beggúlun, اس صلاح میں شریک ہے, e mocári ibár mande házir asé. Házir asé. کسی کو کچھ عذر اور انکار نہیں۔ Honíkkottí hoóde uzor adde inkar nái, eteraz adde inkar nái. Inkar mani no. Honíke no nohór, honíke eteraz ó nogorér. شاید دیر لگنے میں کسی کی رائے بدلتی۔ شاید mani óit fare, دیر لگنے میں, deri ódde yíanor mande, honíkiyór, کسی کی, honíkiyór رائے بدلتی, monca bodoli zaiboi. Honíkiyór monca bodoli zaiboi. شاید óit fare, deri ódde yíanor mande honíkiyór monca bodoli zaiboi. اور آپس میں پھوٹ پڑے۔ اور آپس میں, aró afosor mande, tará tará, پھوٹ پڑے, síra síra ói zaiboi. Tará afosor mande síra síra ói zaiboi. بہتر یہ ہے, بہتر یہ ہے, behétor óibode yían, کہ جلدی تشریف لے چلے۔ کہ جلدی تشریف لے چلے۔ Hóde joldi tocrif, joldi soli zaiyói. Tocrif mani yián izzot gorí hoódde. جلدی تشریف لے چلے, hóde joldi gorí zaiyói, toratori gorí zaiyói. اور اپنے بادشاہی کا اشتہار دیجیے۔ Aró nize baácca óiye de yían hoói dogai, héen goddé. Hóbor dogai, elan gorí dogai, héen goddé riba. One baácca óiye de yían elan gorí dogai, héen goddé. اپنے mani nize wa. Tóile mani tuli asé mande, one baácca óiye de yían elan gorí dogai, héen gorí fariba. Nize baácca óiye de yían elan gorí dogai, yían hoilé fariba. 6 lombor. ہاتھی کو دولت اور حکومت کی طمع نے ایسا لُبھایا۔ ہاتھی کو دولت اور حکومت کی طمع نے ایسا لُبھایا۔ Áñtire, áñtiye doulot adde hókumot faibo de híyanor mande, híyanor lalsiye endila búlai felaiyé de, لُبھایا mani búlai felon. Óde hókumot adde doulotor lalsiye endila búli giyói de, کہ فوراً گیدڑ کی ساتھ ہو لیا۔ Hóde héhon cíyaillar fuañti óigiyói. ہو لیا mani óigiyói. Cíyaillar fuañti óigiyói. چلتے چلتے ایک تنگ راستے سے گزرے۔ چلتے چلتے, zaite zaite, ایک تنگ راستے سے, ek hoda siñor rasta, گزرے, foóñiccé. Zaite zaite ek hoda siñor rasta mande foóñiccé goi. جو ایک گہرا غار کنارے بہت دور تک چلا گیا تھا۔ Zibá uggúa mur gañrár hañsa mande, hañsattún bicí duré foijjonto soli giyói. Honnúa giyói de, cíyailla giyói de, iri áñti no za aijjó. Tóile ze uggúa mur gañrár hañsattún bicí duré foijjonto soli giyói. وہاں پہنچ کر گیدڑ نے اپنی چال تیز کی۔ وہاں پہنچ کر, híyan mande foóñsiyaré, gañrár híyanottí, اپنی چال تیز کی, nizor áñçaré tez gorí felaiyé, nizor áñçaré tez gorí felaiyé. ہاتھی بھی اس کے پیچھے لپکا۔ ہاتھی بھی اس کے پیچھے لپکا۔ Áñti yó lamba lamba hái mariyaré híbar fisé óigiyói. Cíyaillar fisé óigiyói diri. Duré fori giyói toó. Cíyaillar fisé óigiyói dua. mani gañrár híbattún, hañsattún céilla bicí duré soli giyói. Híyan mazé foóñsiyaré nizor áñçaré tes gorí félaiyé. Áñti yó lamba lamba hai mariyaré céillar fisé óiye dé. Naga, atíkka, naga mani ki? Atíkka. Uska paon pisal gaya. Híbar théng sossora giyói, pisal gaya mani sossora zoóngoi. Uska paon, áñtir théng sossora giyói, héen goddé. Aur dum se gehere gaar ke andar oondhe munh ja gira. Aur dum se, aró dum goríyaré, gehere gaar ke andar, gañrár, mur gañrár bútore, oondhe munh ja gira, mu ímmikka diyaré foijjé, héen goddé. Oondhe mani ímmikka diyaré uwa. Mu, oondhe munh mani mu ímmikka diyaré ja gira, zaiyaré foijjé. Héen goddé. Dum goríyaré mur gañrár bútore mu ímmikka diyaré foijjé. Héen goddé. Mani dum goríyaré mu ímmikka gorí diyaré foijjé, héen goddé. 7 lombor. Jab ye musibat pesh aayi, zettót mazé mosibot yián aiccé, to bechara hathi chinkara. To bechara hathi chinkara. Hóde to baade besara áñtiye, sára sára áñtiye, hóde guzoijjé. Kii kengói guzoijjé diri. Toi besara áñtiye guzoijjé. Aur bohot aajizi se gidar ko pukara. Aur bohot aajizi, aajizi se, aró bicí noromor sáñte, cíyalla gidar ko pukara, cíyallare dhahaiye. Ae piyare rofik, ó mor adoijja dustó, héen goddé. Ae piyare rofik, ó mor adoijja dustó. Koi aisi tadbir karo jo meri jaan bache. Ze honó endilla ekkán bála baf, ziyánor zoriya mor zan base. Ab makkar gidar muskurata hua lota. Ab makkar gidar, hé hon duha bacca cíyalla, muskurata hua, muk gali áñciyaré, muk gali, muskurata mani muk gali áñcon, muk gali áñciyaré lota, fijjé, firi aiccé. Hé hon duha bacca cíyalla muk gali áñciyaré firi aiccé. Aur jowab diya, aró jowab dedde, Hudawanda, tum meri dum pakar kar upar chali aao. Hudawanda, ó mor dhoóñr, izzot gorí dhaha diyé uwá. Hudawanda mani yó mor dhoóñr. Hozur mani yó mor dhoóñr. Jonab mani yó mor dhoóñr. Izzot gorí dhaha diyé uwá. Tum meri dum pakar kar, tui mor lesot dóriyaré, upar chali aao, ór uth gái. Tui mor lesot dóriyaré, ór uth gái. Héen goiyaré juab diyé. 8 lombor. Us waqt hathi ko malum hua. Hé tunor mazé cé áñtittún malumat óiye, áñtiye hoói faijjé. Hé tunor mazé áñtiye hoói faijjé. Ke jo koi lalach ke mare dagabaz ki baat par farifta hota hai. Ke jo koi lalach ke mare, ze honókiye lalsíre, lalsír bútore gólibo, lalsír bútore góliyaré dagabaz ki baat por, dagabaz mani duha bacca ar iyót de. Fakrai gore de héndilla maincór hotár baat por, hotár uore farifta hota hai, monnu ó zagói. Duha bacca ókkolor, dagabaz ókkolor hotár uore monnu ó zagói. Ze honókiye lalsír bútore góli duha bas ókkolor, dagabaz ókkolor hotár uore monnu ó zagói. Monnu mani biyúñc ói zongói eri. Mani hotá hoiyé de híanoré lalsí goríyaré fagol ói zongói. Híanoré de monnu ói zongói. Uska anjam تباہی اور بربادی کے سوا کچھ نہیں۔ اس کا انجام, híanor anjam, híanor notija, híanor hálot, تباہی اور بربادی, tobah de borbadi, کے سوا کچھ نہیں. Tobahi adde borbadi baade kessú noó. Ze honíkiye lalsír bútore goli, dagabas ókkolor hotá mande zudi monnu ói zagói, híanor hálot, híanor notija, híanor anjam, tobahi adde borbadir baade kessú noó. آخر ہاتھی گارے کے اندر پڑا پڑا مر گیا۔ آخر ہاتھی گارے کے اندر پڑا پڑا مر گیا۔ Lasot mande áti garar bútore fori fori aré mori giyói. پڑا پڑا di motto gorí hoiyé de ruwa. Garar bútore táki aré mori giyói. اور گیدڑوں کی گھول نے اس کو تکابڈی کر کے بانٹ کھایا۔ اور گیدڑوں کی گھول نے, aró cíailla ókkolor dhái ókkole, cíailla ókkolor dhái ókkole, اس کو تکابڈی کر کے, híbare thukura thukura gorí aré, بانٹ کر کھایا، بانٹ کھایا, borak gorí gorí hár, háiye. Híbare thukura thukura gorí aré borak gorí gorí háiye. Zettót mande garar bútore fori fori aré mori giyói. Cíailla ókkolor dháiye híbare borak gorí aré thukura thukura borak gorí aré háiye. Tóile video lamba ói zargói de yíanolla eddúr rakí. Video zodi gom lage de tákile like, share hámaka goríba. Ar zodi noya só de tákile subscribe zorur korena, bell icon to daba dena. Toi buzí faijjó buli acá gorí mor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.